One eternity later. Okay, welcome to my vlog guys. Dito naman tayo sa area guys. Shout out sa lahat sa mga vlogger guys. Dito guys, iba talaga dito sa lugar namin guys, area. Ito, pispan to guys. Yan. Nakita nyo, pispan nyo guys. Yan. Yan. Yan, batsing. At dito guys, may punong rabana guys. Anong Tagalog sa rabana guys? Sa Bisaya, rabana sa amin to. Ano to, chiko? Namumunga ng tinapay guys. What? Yung rabana. Kung ayaw mo maniwala guys, sa'yo. Totoo ito guys. Namunga ng tinapay guys. Yung rabana. Tingnan mo guys. Ito rabana to guys oh. Yan, rabana guys. Ito ang puno ng rabana. Maliit lang na rabana guys. Yan, maliit lang. Yan, maliit lang na rabana. Itong bunga niya guys oh. Tinapay guys ang bunga. Tingnan mo guys oh. Tingnan mo. Yung bunga, tinapay, di ba? Kunin ko tong tinapay guys ha. Tingnan mo, tinapay ang bunga nito. Guys, mayroon pa guys. Mayroon pang bunga guys, What? Yan guys, Tinapay yan. Mayroon pa dito. Tinapay yan guys. Totoo to guys, tinapay. Pwede ko to kainin guys, No! Sarap. Tinapay yun guys. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Tingnan mo bunga. Ano yan? Tinapay. Yan. Isa pa. Na. Tinapay yan guys. Ito yan. Sarap yun. Tinapay. Sana lugar mamumunga lang tinapay yung rabana. Dito lang. Sarap. Guys. Diba? Banaya. No! Ayan. Sarap guys, Ito. Tinapay ito guys, bunga niya. Makikita mo naman guys, Tutong totoo. No, rabana yun. Puno ng rabana. Puno ng rabana, di ba? Sarap. Nice. Sarap. Di ba? Ayaw mong maniwala. Kitang-kita nyo. Nice. Nakita ko na kayo guys. Rabana na muna, tinapay. Shout out, Tungkes. Tinapay. Namunga no. Diba guys? Dito guys. Apa dito guys, Ya. Dito. Sarap guys.
Nice. Okay, thank you guys. Paki-like, paki-comment, paki-share kung nagustuhan nyo na video nito guys. Good luck.